Eh, tukang sarok. Tu banyak sarok rumah tu, ambiak tu, eh. Ambiak rumah tu. Ambiak kini sakali. Dah, ambo sibuk ah. Keluar, keluar. Eh, eh, karuang tu kalua. Karuang kumuah baru ka dalam. Tu kaki lai barasiah tu. Kok kumuah tu maleh. Barang. Sarupo iko lai ndak baa, Pak. Ka manga jo handphone ko? Ka maliang? Buliah ambo minta tolong, Pak? Tolong manga? Pinjam ambo handphone, Pak. Pinjam HP? Iyo, Pak. Ndak punyo HP di rumah? Di ma lah ka punyo HP ambo, Pak. Untuak makan se lah payah, Pak. Batua si Pi. Ko tangan lai barasiah? Pindah lo panyakik tu. Jan lamo-lamo yo, santa. Halo. Assalamualaikum. Iko apak, nah. Iyo, iko apak. Iyo, HP, apak minjam HP. Lai sehat, Nak? Apak alhamdulillah lai sehat, Nak. Sekolah baa, Nak? Lai lancar? Alhamdulillah. Oh, ado nan ka dibali, Nak, yo. Ndak usah Nak kuatir, Nak, yo. Pasan se lah, bali se, yo. Beko apak kirimkan. Apak lai karajo, Nak, yo. Lai, Nak. Untuak anak sekolah, asalkan Nak lai sekolah tinggi. Apo sajo apak akan babuek, Nak. Ndak usah Anak kuatir mah, Nak. Pokok anak lai namuah sekolah. Yo, Nak, yo. Lai cita-cita, Nak, yo. Yo, Nak, yo. Jadi, Nak, jago diri yo, Nak, yo. Yo, waalaikumsalam. Makasih banyak, Pak Apik. Ndak usah minta makasih. Ambo yang harus minta terima kasih. Kehidupan ambo persis bana dengan kehidupan apak. Urang tuo ambo manggadang ambo dulu dengan susah payah. Susah. Babagai karajonyo karajo untuak manggadang ambo. Kini handphone ko indak. Teleponlah dulu taragak di anak, bilo rindu di anak. Makasih banyak, Pak. Makasih. Ndak usah minta maaf. Ambo yang harus minta makasih. Apak lah maajakan ka ambo caro hidup yang sabananyo. Ambo sombong, Pak. Makasih ya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.